teprasa bai kuno khajak krei jengke ta ma solaite o teprasa esti ningkano kurita chini bokrok di habrika kurita no porjong tai thangmaya nang mohon puro chini boro ebram boro 50-50 kau 50-50 kaya apano 38% chini borok tonga jago matar bari 36% upor tongo chini borok surma wong gangke jeng bayu mojlis purbo haino turusa tongaro kisa cha bagana samong khane tongo tai teprasa mili khagangke wansarong gage kom sing thanga jago jono khagen jimin tamni khagya o ancholik party khane ro haino o 20 tamang useng wansaro bai pressure keri jaka noktai 20 tar por basi mi ane mone khai taklai tipra motha challenge se sung 20 tauya sung taklai 50 tan target do sung 50 tan takane bud batanai naigen sautam khaiman kesun khomta krei tipra motha tabo 8 kenan moto khomta krei kono BJP 8 keri maya kono CPM 8 keri maya tini hadino chini bubagan netite o bubagan netite jeng tini jet sakai pano jeng beskani bidan sababa jeng factor nge bacanai itihas create khainai norok kuno bakhabanya ni krei sakri kaisa maya hnai o regani bukri maya hnai o rabat bagan mahino bakhata bari khalanta hute bukso am tei sakri jeng jokhon greta tipalen tui phaino apro sobai kaun nglak hajar baise jeng kaun kainai nor wan chone di kaisa thotute waisa wan chone di jeng je pro greta tipalen manano apro joto chin borono joto nai DM chin borok nai SDM chin borok nai BDO chin borok nai joto police officer chin borok nai apro jeng bo jaga besok santi to tongno nor wan chone nai di tinini se 10-15 বছর sekani kok o bidi bazar nani ganani bazar dongo 99 son rogo 98 son rogo ami se tiga sekang drop oro wansa kupulnya da sala ani para bu date kole para sipia ang wapro ma phai oro sakumla paine ni misti paine ko bidi bazar ma phai chungage wansa kuplung apro যদি ওয়ানসনা সাইড রহল মেঙ্গকে ও পারার কেউ তিনি ওয়ানসা পঙ্গি থাকবে কেমন আনি পারা দারখাই পারা সে ওয়ানসা থাং সই গে ওয়ানসং নাসিদি जों বড় থাং সই কেমন কলোনি তো করিখা জায়গা পুরা শেষ না কি জায়গা जों তাবো আপro কলোনি ও তিনি जों ও দফানি সামুং খাই দনাই রক apro chini ancholik party khai tongnai rokni bagise जों tini o jaga tini osukbano o ADC mamani yagulo rokha kobo जों je bala जों khai kalangjakha obo chini bagai belai nam kumani jora hne ang wansoko amani bagai tabo जों permanent solution ni bagai जों tabo Greta Tipra land obono chini paithak soba chin buba grasa one last fight tan bagi saba mo last fight chini nai chini borok roni ostitwa rakha khainani bagai chini besabate ni ostitwa rakha khainani bagai जों tini ora tongnai to ordek jibono pai thangding nokha teo chini besabate ro boro tongnai obo to जों cinta khainani dorkar ambai khajan takok tei boksom am chani bara tini o thancha matha phaya kurok ang kwang namusung tini bojara tongkhu norok chung bara thancha phadi chini bubagai nasik mo phadi Greta Tipra lene phadi chini lokho udesho kaisasi जों thancha khai chini future no जों mas namnai chini udesho no chini lokho puron ma kainai Greta Tipra lene जों na mana nangnai obunani last kok sai ani tini no kok samna or parikha nor jotona hambai